Cä nɛn in ci tuɔɔk kä ka̱n ti ni da̱ŋ rɛw nyin Gaa-jaak, Loŋcuk kɛnɛ Maiwut. Ci gaat Nyakiɛɛr piny liɛw cikɛ wä thi̱n. Min go̱o̱rä dee wä la lat. Duŋ ji̱ dee remind ni ji̱ Loŋcuk, dee nyɔk ɛ tim yɛn wä nɛnɛ. Kɛ pay 3 kɛ 2025. Ci yɛn nɛy ti very important kä Loŋcuk communities. A Loŋcuk ti dor da̱ŋ ŋuan ti kɛ rɛydɛ, ti cay thi̱n, ti thiɛŋ thi̱n, ti ciɛ rɛŋ thi̱n, ti ciɛ nyi ja̱a̱n thi̱n. Lon ɣöö nɛnɛ kɛ kɛn döör in cieŋ kä Loŋcuk. Kɛ pay 3 ca Loŋcuk ca bök kɛ rɛy nhial, ca bök rɛy nhial. Ca na waŋ kɛ chemical. Min kulɛ, min dɛt kɛ lɔcdä ɛlɔ̱ŋ. Tëëkɛ wut mi wut dhuaara mi gat nyaada. Cakɛ näk kɛnɛ ciekdɛ kɛɛl, cakɛ waŋ. Cakɛ bök kɛ chemical kä Mathiaŋ kä Loŋcuk. Ti yiëëkiɛn thi̱n kɛn kɛ li̱w in guɔ̱mɔ. Ca ɣɔn in dee kɛ kap kɛ ɣöö dee kɛ nööŋ ro̱l buny kä Ethiopia, kɛ dee kɛ duel wal dee kɛn ben dee kɛ bɛ luäk dɔ̱ŋ dee kɛ tëk. Inɔnɔ. Nɛy ti cop ŋuan kä family. Nɛy ti cop dhiec lon ɣöö nɛnɛ. Ci nɛy da̱ŋ diɔ̱k cikɛ li̱w thi̱n ciek kɛnɛ cɔwdɛ. Wurɛ mɔ cɔalɛ Ko̱r Ruac. Ko̱r mɔ a gat nyaada. Ciötdɛ nɛ a cɔl Ko̱r Nyakan. A ja nɛr kɛ Nyaŋgök, Ko̱r Nyaŋgök. Bɛc lia̱a̱dɛ lɔ̱ŋ. Ala ɣöö nɛnɛ duŋ mi nɛy rɛn kɔn mi kukɛ la jay ni cɔt bo̱o̱rä. Wec ciɛ nɛɛrɛ dee mi pi̱th thi̱n. Kin mistake kɛl mi la raan a lät ɛ ɣöö gua̱ny ci pi̱th thi̱n. Mɔ jiɛn thi̱n ca gɔɔydu ɣä ŋa̱c kɛ gua̱ny kin pi̱th thi̱n. Ca gɔɔydu ɣä ŋa̱ckɛ. Wurɛ mɔ cɛ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, gat nyaada cɛ kɛ la̱t. Ko̱r Nyakan cuɔrɛt. Jɛn cɛ bi ɣöth, cɛ ɣöth wecdiɛn. Kä Yɔm. La jɛ wee cɔal kɛ Ko̱r Ruac. Lon ɣöö nɛnɛ ci riɛk Nuɛri diaal cɛ wä jek. Min kulɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö nɛnɛ kɛ kɛn cie mani. Kɛ kɛn in dɔɔny bul kɛ ram in näkɛ. Jɛn a kualɛ lar ɣöö nɛnɛ duŋ mi wec ciem bany, wec ciem luɔ̱ny inan, ro̱l thiɛni kä kac jak. Ti ŋäc ko̱r, ti jɛ pi̱i̱th. Cɛ ko̱r ɛ tɛr, cɛ bɛl pur, nyɛ lum, wi̱c in daan. Lon wen ɛnɛ ci kɛn, cikɛ bul dee cɔŋ kɛ ram in näk ko̱r. Bɛ ben tiɛm ni ko̱r wen ɛnɛ kɛn i̱ pa̱r wec. Cäŋ ca i̱ pa̱r wec. Wi̱i̱dun, ci ciɛ di ci kɛn bi mit pa̱r wec. So ni ɣöö duany kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱ndu ram ɛ näk. Buar mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ci ko̱r mëë ca waŋ ɛn ji̱ gɔalɛ. Cu gatdɛ cu duɔth kä yɔm. Then cua nyɛtdäman, nyaadɛ kɛn gatdäman cua kɛ nööŋ kɛ jɛ kɛɛl. Then cu puɔ̱nydɛ kɛn bɛ mɛk cukɛ ben duɔth kä Maiwut. So cikɛ riɛmdiɛn ci kɛn a kal ro̱l Gaa-jaak nan kɛ li̱w. Kä yuakä waŋ kä luŋ cuk. Kä cukɛ lɛ bɛ li̱w kä Maiwut. You know. Sorry. So it had a lot. Nɛy dee waŋ kɛ kɛɛl ɛ nɛy wäk naŋ duel wal kä Addis mëë cä wäk ɛ 25 kɛ pay diɔ̱k. Ti nyaadɛ mi 10 years old thi̱n. Kɛn gatdäman kɛn ɛ wä mɛk kɛn ɛ wä survive kä Addis cɛ wä li̱w thi̱n. Ci nɛy da̱ŋ ŋuan kɔ̱kiɛn cikɛ survive, ci nyam tɔɔt mɛ cɛ survive. Kuɛ la ɣöö nɛnɛ mi cäŋ thilɛ raan luaŋ kä yɛ nɛy tin te kä yɔm ɛ dɔ̱ŋ ci luaŋdun cɛ kuɛɛr thilɛ yɛ power. Kä ci yɛn gua̱n tɛ̈r ci yɛn ɛ dee thimɛ dee yɛn ɛ luaŋ kɛ lätni kä jɛ. Cia dee cäŋ jɛ kɛɛl. Jɛn ɛ lar ɣöö nɛnɛ wut mi yal ɛ ko̱r Nyakan Cuɔl Rɛɛt. Wec ciɛ luɔ̱ny inan ca bul dee cɔ̱ŋ. Kɛɛl kɛ ram ëë ciɛ näk. Gaat Nyakiɛɛr cikɛ la̱tdiɛn la̱t. Cikɛ Gaa-jaak ci kɛn kɛ luäŋ mi ci kɛn kɛ kɔak. Amäni tiɛɛcdiɛn. So, yɛn Loŋ Cuk community, kuarɛ mac ni yɛ kɛ ɣöö nɛnɛ. Cua yɛ pär wi̱c yɛn ɣöö nɛnɛ. Ti yɛn kɛ nɛy ti important. Ti ci jiɛɛn kɛ ciötdan diaal ti thil mi ci raan ɛ kual. The only duer in näk raan ɛ ɣöö nɛnɛ ɛ Nuɛɛr. No. Bɛcɛ guäthni diaal cɛ tuɔɔk, guäthni diaal cɛ tuɔɔk kä Nathɛr, cɛ tuɔɔk kä Akobo, cɛ tuɔɔk kä Pangak. Min kualɛ jek ɛ bɛcɛ lɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö cu nɛy ti nhɔkɛ ba ko̱r näk kɛnɛ gaat in kɔ̱kiɛn. Cu wä cɔ̱ŋ ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n köör guayɛ ci kɛn ɛ waŋ thi̱n. Kä cukɛ bul duth kɛ ciɛ man ni köör kɛɛl. Carɛ wi̱cdun in ji̱ yɔam cɛn jiök ni yɛ nyieenyɛ kɛ na. But ko̱r ruac ko̱r Nyakan Cuɔl Rɛɛt. Nɛy da̱ŋ dhieec kä family. Dee gua̱a̱rdiɛn ɣööŋ wec in daan kä Mathiaŋ. Ciɛ min ci gua̱a̱rdiɛn ɣööŋ kä Cɔt Bɔrɔ. Sorry. Cä tekɛ emotion, but I can't get it out of my head. Kɛ gaat dee cä nɛn ti life then, it's completely different. Mi ji̱n i̱ guic i̱ tëkdiɛn ɛn tämɛ kɛnɛ i̱ diaal in ci survive. Bi yɛ ŋa̱c ɛn ɣöö tëkdiɛn ciɛ tëk mi gɔaa. Ɛn i̱ yɛn Gaa-jaak diaal tin cɔ̱ŋ kɛ gaat Nyakiɛɛr, gaat i̱ car wi̱dun. Ŋu ca lät kä yɛ mɔ? Ɛn i̱ bɛ cuɔ̱ŋ ni wanɛ mɔ, lar ni jiath lɔcdä. Kä bä ben jiök ni Ko̱r Nyaŋ Göök, gat nya cuɔrɛt ni ɣöö nɛnɛ kɛnɛ i̱ pa̱r wi̱c. Jɛn ŋot kɛ cɔt bo̱r mɔ. Kɛn gua̱n tɛ̈r kɛn nyuur thi̱n mɛ walɛ. Please, dee video mi share, go̱o̱rɛ jɛ ba nɛn ji̱ yɔm. Cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Gɔ̱a̱ni ɣöö nɛnɛ dee raan li̱w ala Nuäär, cɛ mëë ci kɔrɛ cɛ li̱w ala Nuäär. Yani, ci gaat Nyakiɛɛr piny liɛw, cikɛ latdiɛn ci kɛn a lat. But ɛ ɣöö nɛnɛ, tiɛm ni jɛ kɛ kɛ nɛ kɔn dee ci li̱w mi lɛ tiɛɛr ran, mi la li̱ŋä. Ci nɛ yɛ ben mɛ i̱ pa̱r wec, cakɛ yɛ ben mɛ i̱ betray. Bakɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yiëëkun. Amɛn mi cakɛ justice ci nɛ inëëŋ. Ɛn thank you yɛn ɛ itin. Tin ci ruac mi liŋ. Nɛy ti tini cakɛ nɛn kɛ wäŋkä. Jɛn in kua hɛɛt ɛlɔ̱ŋ tëkdiɛn cɛ change. Canɛ guic i̱ dee kɛ pa̱r wec i̱ ciɛ manidiɛn. Canɛ dee mi believe i̱ ɣöö nɛnɛ dee wut mi cɔal i̱ Lol Gatkuɔth kɛnɛ däman dee kɛ bul dɔny kɛn luŋ i̱ cuk inaan. Gɔ̱a̱n i̱ ɣöö dee kɛn nööŋ ni dee ri bi kɛn kɛ bi näk na den dee nɛɛkiɛn te näk na dee kɛ na wä näk. It is very unfortunate ɛlɔ̱ŋ ɣöö nɛnɛ dee kɛ bul cɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱n nɛnɛ tëë ci kɛn kɛ waŋ kɛ chemical. Kä bikɛ cɔ̱ŋ ciɛ manidiɛn kɛɛl. Yani yɛn ji̱ luŋ cuk tin tekä luŋ cuk. Carɛ wi̱dun mi thilɛ yɛ luaŋ. Arɛ cuarɛ cɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ni. Gan manikun kɛ nyiee manikun. Tëë ca näk. Dee yɛn ca̱ŋ kɛɛl. Ku yɛn wur ɛmɛ ku yɛn a lɛ support kɛ ɣöö cɛ win. Bia Bul ɛ ben dɔny. Bul tɛth ɛ lɔaacdɛ. Päl yɛn Bul jiɛth ɛ lɔaacdun. Nɛmɛ cɛ bi mec thuɔ̱k. But banɛ win. Cäŋ kɛl mi raan puc ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö nɛnɛ. Ɛn buar ɛ di̱t ɛ ca lat ɛ buar mi ni̱n di. Nyɛn ma. Ɛn jɛn gua̱a̱n bä cuɔ̱ŋ thi̱n. Jiök ni nɛy ti riɛkdan kɛ naŋ kä luŋ cuk. Ɛn ci gaat Kuɔth. Gaat nyɛ kiɛ piny liɛw ci ɣöö ca̱ŋ wi̱i̱ mänkiɛn. Wän mi cɔal i̱ ko̱r ruac. Cɛn luɔ̱ŋ kɛ pär wi̱i̱. La ben i̱ puɔ̱ny i̱ ca puɔ̱ny kɛ jɛ mëëdan. Ɛ wän mi yal i̱ malit mi ca näk mi la wen ɛnɛ. Gat nyɛ go̱o̱k nyi ga̱a̱ny yɛn bi liɛw kɛ ko̱r nyaŋ go̱o̱k gat nya cuɔr ɛn kɛ jiök rɔ̱ rial. Ɛ wakɛ tuar mɔ jo̱o̱k nyi rial mi ci lo̱ŋ ŋa̱r. Bɛ jɛ. Bɛ. But naŋ riɛk wecdan kɛ ɣöö inɔ. Mi tëë ram mi ciɛ pa̱r wec a ŋäc ɛn ɣöö nɛnɛ muɔl kä bä. Ji̱ ram ɛmɔ mi wä riɛkdu ben ca ji̱ bi pa̱r wec. Jɛn raan a ti̱i̱t ɛn ɣöö nɛnɛ bi raandu bi luäŋ mi ti̱i̱ mi jɛ bi riɛk in ciɛ jek bi ŋa̱c yɛ ŋu. Kui̱c mɔ kɛ ɣöö muɔlkä ci ɣän mi tëë mi ciɛ näk ŋa̱cɛ jɛ ni ɣöö nɛnɛ dee Nuɛɛrä diaal cuɔ̱ŋ. Kä dee lɔcdiɛn jiääk. Jɛn ɛ bä mi tëkä bä pa̱a̱t dä la̱t kɛ ɣöö nɛnɛ bä mi ci dämaar kiɛ nyimaar rɛy dhɔaaran mi ciɛ näk ɔ. Ci lɔcdɛ bi tɛɛth kɛ jɛ. Dee apologize kä yɛ ɣöö cä ruac ma lat kɛ emotion, but nɛmɛ it ca hurt along. Nɛy ti tin ɛn ɛ wä kɛ naŋ duel wal mëë cä wä cɛ min cä lar. Kä wur mɛ ta̱a̱ kɛ ti ŋuan ŋa̱cɛ kɛ kui̱dɛ wä gat nyaada. Cɛ ti ŋuan gɔw lɔŋ cɛ kɛ lat. Jɛ ni guic ɣöö nɛnɛ duŋ mi ram mi näkɛ. Duŋ mi wëë ca̱ŋ kä cɔt bo̱r cɛ dee ca̱ŋ in ca̱ŋ naan. Kä cɛ dee loc raar kɛ duɔ̱ɔ̱p in bɛ jɛ. Jɛn mɔ, and thank you yɛn diaal, and please accept my apology. Jɛn in dee lar yɛ ni bia but kɛ mal. Nɛmɛ pen ɛ niɛn ɛ lät ba lät mindan kɛ kɔr thaŋ da̱r wä ni ci wä la ɛn wä tɔ̱ ci niɛn dee ben wanda. Jɛn mɔ.